olemas miniatuurse plastdetailide keevitamise tehasesse. Et protsess näeb ise välja selline, et kaks silindrit suruvad siis plastdetailid, kuuma plastdetailid kokku ja neid hoitakse koos 5 sekundit. Väike näide ka. Panen ka korra viimast. Praegu ta oli peale surutud, ta tõmbub tagasi ja surub uuesti. Tegemist on siin nüüd Lukas Noelle õppestendiga, kus on võimalik tutvuda diodalalditega, tüüristalalditega ja hetkel on meil siin käsil siis hoopiski vaheldub voolu genereerimine pulssmodulatsiooni abil IGP transistoritega.